Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu, RAEOA, selebra akordu ho aeroportu no navegasaun aéreu Timor-Leste, empreza públika Anatel EP, kona-ba operasaun aeroportuáriu ba futuru sertifikasaun aeroportu Rota do Sândalo. Akordu ne'e asina entre Anatel ho RAEOA, ne'e atu haree kona-ba operasionál aeroportuáriu nian rasik. Ne'e akordu ne'e akordu asina hanesan umbrella ida ou hanesan payung ida ou mou ida. Depois disso, sei iha, Anatel sei prepara buat balun tan, regras balun tan, akordu balun tan, akordu prepara ba operasaun em si, no mós ba si. Prezidente Anatel EP, Romaldo António Soares da Silva, ba jornalista sira iha aeroportu Rota do Sândalo Oekusi, sábadu ne'e, nia esplika akordu kooperasaun ne'e espesífiku liu Anatel atu haree prepara operasaun aeroportu ne'e rasik, kona-ba sertifikasaun aeroportu nian, Autoridade Aviasaun Sivíl Timor-Leste, AACTL, mak sei haruka karta iha Anatel, depois Anatel sei prepara buat hotu nune'e bele submete ba iha AACTL atu verifika fasilidade sira iha aeroportu Rota do Sândalo. Fasilidade aeroportu, ita bele hatene fasilidade sira iha aeroportu ne'e iha aeroportu internasionál. Maibé presiza ami hadi'a uitoan, verifika uitoan buat balun. Ladún di'ak ami sei hadi'a, tempu badak, asegura para bele operasionál. Mós Prezidente Autoridade RAEOA, Rogério Tiago Lobato, konsidera akordu ne'e importante ba futuru bele hetan legalidade husi Organizasaun Aviasaun Sivíl Internasionál. Marka mós istória ida tan, la'ós de'it voo dahuluk aeroportu Aero Dili nian, maibé sei asina mós protokolu de kooperasaun husi parte rua, entre RAEOA ho Anatel, hodi koopera kona-ba sertifikasaun aeroportu, inklui mós ba operasaun aeroportu Rota do Sândalo, atu nune'e aeroportu ida-ne'e sai aeroportu internasionál tuir rekizitus ICAO, Organizasaun Aviasaun Sivíl Internasionál nian. No hetan legalidade, simu voo internasionál mai Oekusi, ho nune'e oportunidade barak mak sei mosu liuhusi kooperasaun ida-ne'e.